Og það er nú bara komið að þessu, við erum að leiðinni heim. Ég tók ekkert upp í gær, við eiginlega bara hlóðum batteríin, sváfum og vorum bara að hugsa strákinn. Nú ætlum við að halda áfram að fá okkur að borða, svo ætlum við að koma okkur á stað heim einhvern tímann eftir. Þannig að það eru góða dagur í dag. Újá, búj. Og þá kemur sér að öxlina. Já. Og svo þegar maður, þú veist, að maður setir svona bara fingur komist hérna undir. Værðalega gott að komast heim. Já. Hétta Dóra bróðir. Já. Eða þú veist, Lilla bróðir. Lilla Stóra bróðir. Það stækkar helming alveg núna og eitthvað röntu bara. Já, heyrðu, þá erum við lögðast að heim með Lilla. Hann er hérna. Sjáum við hann. Já, nú ætlum við bara að drífa okkur heim, þannig að næsta er í gripuvélina þá erum við bara komin heim með Lilla strákinn. Heyrðu, þá erum við komin út í bíl. Anita er aftur í hjá Lilla stráknum. Og við ætlum að drífa okkur heim. Vá, þetta svo gaman. Ja, hörðu, þá erum við öll komin heim. Ég núna að fara að ná í Baltasar og sjáum hvort að hann verði jafn spenntur að sjá mig eins og ég spenntur að sjá hann. Tekum á þessu. Hæ! Hæ, Baltasar! Hæ! Halló! Kíkjum á hann. Hæ, halló, takk fyrir það. Baltasar, hvað þið? Þú erum við bara alveg saman. Ég varst að kveika ljósið. Vá, wow, Baltasar. Já, ljósið, já. Hæ, hvað þið? Já, hvað þið? Já, hvað þið? Ég er að lefa mig gæra að horfa á YouTube hérna. Þú voru að halda fast. Af þér og þér og þér. Já. Ég er ekki annafík að vera góð hálftíma bara. Halló. Já. Herru, þá erum við komin heim. Baltas er ekki ennþá búin að kveikja á því að hann er búin að eignast lítið bróður. Baltasar, hvað þau? Baltasar. Baltasar, hver er hér? Borða, hann er með smá hita, drengurinn. Og ég ætla að rúla á lokal og gefa okkur eitthvað aðeins að borða. Það er alltaf að byrja að snjóa. Veit ég hvort að það sjáast eitthvað á myndavælinni. Eitthvað pínulítið. En ég vona að innilega að þetta sé ekki að vera snjó koma. En ég ætla að þjóta núna og kaupa eitthvað að borða. Þá er ég lentur hérna fyrir framan lokal og við ætlum að fara að fá okkur eitthvað gott að borða þar. Ég og Anita, Baltasar, er búin að fá sér að borða. Nýi strákurinn, hann hérna, hann fær bara brjóstumólk, þannig að tjekkum á þessu. Þá
endaði þetta þannig að ég kefti mér César og Anita fekk sér strawberry eitthvað, manni eitthvað það heitir en nú ætlum ég að drífa mig heim og ég mæli indreiði með lokal þetta kemur eiginlega furðulega óvart hvað þetta góður matur hann en ég ætlum að drífa mig heim, drífum okkur heim Jæja, herruðu, þá hvað heitir þetta, dagmamman? Nei, ljósmamman Herruðu, þá heima Hvað sagði þið? Heimaljósan Þá heimaljósan búin að koma í heimsókn og var að skoða litla strákinn Þetta sama heimaljósan sem var með Baltasar og henni þóttur er húsagaman að sjá Baltasar og hvað hann var stór og flottur og allt það En allavega, hérna, við ætlum að koma hessum í háttinn Við ætlum aðeins að fara að kúra okkur þannig ég ætla að enda þetta í dag Takk aðeinslega fyrir áhorfið, myndu út frábær, þú getur gert allt svo vill Njótum lífsins Það segir bye bye Sjáumst á morgun, takk fyrir mig, bye bye